Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu havutse inzozi nziza z'uburezi bwiza, Bright Moon School, urumuri w'ejo. Akarere ka Nyagatare, Nyamirama turahari, abarezi beza, bayobozi bacu bahora baduha urumuri rw'ubumenyi. Twiga neza tugira icyerekezo, Bright Moon School, twese turagushima. Bright Moon School niyo mahitamo ya buri wese, dore igiswahili, igifaransa biravugwa, umwana bivuga nk'uba buciyeyo. Ngaho bana b'u Rwanda, nimuze mwese mwigire hano. Amasomo atandukanye utasanga ahandi, tugira uburere n'ikinyabupfura. Abarezi bacu bafite ubushobozi, bakabera urugero abana b'u Rwanda. Rukundo Nathan, intwari y'ishuri, yashinze ikigo cy'urukundo n'amahoro. Turakura turusha bose, Bright Moon School nicyo cy'ikizere. Bright Moon School niyo mahitamo, igiswahili, igifaransa biravugwa, umwana akivuga nk'uba buciyeyo. Ngaho bana b'u Rwanda, nimuze mwese mwigire hano. Bamama namwe bapapa, nimuze dufatanye turerere aheza. Bright Moon School nicyo cy'Icyerekezo, reka twese duhaguruke turishyigikire.